Nyob zoo na, hnub no los thaij tij laug tus nyuj no na. No muaj ib co phooj ywg kuj tuaj saib thiab na, yog li ntawd kuj coj nej sawv daws los saib tij laug tus nyuj npum pej no na. Tus no kuj yog ib tug nyuj zoo nraug thiab, ho nyuj nrab na. No yog ib tug nyuj nyiam nrau thiab, nrau thev mob thiab kuj yog nrau txawj kub na, cov nyuj txawj kub na. Zoo nraug tas zog na, tus yog tus nyuj npum pej. Cov no na yog cov nyuj ej na, tam sim no nyob ntawm no ces kuj yog nyuj ej na tus no na. Yuav lawm, yuav kiag los txog ntua tau ob hnub ces tuaj mus rau ntawd na. Lawv twb tsis muaj nqa qhov nyiaj ne, nqa qhov nyiaj ne, muaj twg. Zoo nraug tas zog na. Nws yog twg tuaj na? Pem Thaib Vias los? Ces tus nyuj no yog puv es kom zog txaus txaus no ua hais tseg tseg tus yeej nrau laib thiab os tus no na. Tes taw ib nyuag me zog lawm. Cov niag zoo zoo laj txawj thiab tias. Yog kawg. Kub ntse. Kuv muaj cov nyuam kub zoo lawm. Nyuam kub zoo kom kub ntse tsawv. Dab laug nkawd tus ntawd nkawd pab pem thau kuv pem los thiab xwb. Yog tsis zoo tuaj ces yog nkag tsis ti tuaj ces tseem yeej rau tim xwb no.